Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün sentâbrniñ 22-si, cuma künü. Meksikanıñ merkeziy qısmında zelzele qurbanlarınıñ sayısı 286 insanğa qadar yetti. 148-i paytahtta viraneler astında elâk oldı, dep bildire memleketniñ Milliy qazaiy qurtarıcı hızmetiniñ başı. Qıdıruv işlerini afterşoklar sebebinden keçirmege qıyın ola. Mütehassıslar telüke sebebinden viranelerni kerekli şekilde araştırıp olamay. Cuma kününe keçer gecesi Meksika yalıları yanında beş buçuq baa derecesinde deprem qayd etildi. Seysmologlarnıñ malümatına köre, zelzele ortası yalıdan cenübiy-ğarpqa taba 107 kilometr mesafesinde yerleşe edi. Ocağı 10 kilometr terenliginde saqlı edi. Yaralanğan insanlar ve dağıluvlar, em de tsunami telükesi aqqında malümat şimdilik yoqtır. Dominik Cumhuriyetinde Mariya qasırğası neticesinde olğan malümatqa köre, 15 insan elâk oldı, daa 20 adam belgisiz ğayıp oldı. Felâketke telükeniñ dörtünci kategoriyası berildi. Yüzlernen ev bozulğan ve temelinden yıqılğan, telekommunikatsiya üzülgen. Esas hastahane elektriksiz qalğan. Suv basuvı sebebinden generatorlarnı söndürmege mecbur oldılar. Suv ziyade köterildi. 2000-den ziyade insan yüksekliklerde yerleşken sığınaqlarğa saqlandı. Şimdilik saillerinden çıqqan Seybo özeni 40-tan ziyade evni suv ile bastı. Rok çalğıcı Svetoslav Vakarçuk Amerika Qoşma Ştatlarında Stenford universitetinde lektsiyalarnı oquycaq. Rağbetli oquv yurtunda oca olaraq bir semestrni keçirecek. Bundan da ğayrı, Demokratiya, inkişaf ve qanun üstünligi merkeziniñ bir sıra tedbirinde iştirak etecek ola. Hatırlatam, Stenford universiteti dünyanıñ eñ eyi universitetleriniñ onluğına kire. 1891 senesi tesis etilgen edi. Facebook siyasiy reklamanı ögrenecek. Tesisçi ve başı Mark Zuckerberg qullanıcılar içün beyanatını yazdı. Onda içtimaiy ağnıñ 2016 senesi Rusiyeniñ prezident saylavlarına qarışması boyunca Amerika uquq qoruyıcıları ile işbirlikte bulunğanınıñ sebebini añlattı. Saylav yarışı vaqtında 3000-den ziyade ilân basılğan edi. Şu cümleden ırq meseleleri ve icret aqqında. Bu meseleler amerikalılarnı böldi. Facebooknıñ malümatına köre, bu kampaniyanıñ artında Kremlge yaqın olğan Rusiye internet taqiqatları agentligi tura edi. Keçken afta içtimaiy ağnıñ tarafından Amerika Qoşma Ştatlarınıñ mahsus prokuraturasına Rusiye soravları boyunca reklama satuvı aqqında malümat yollanıldı. Evel Facebookta siyasiy reklamanı tarqatqan yüzlerce sahte saifeniñ tapılması aqqında bildirgen ediler. Şimdi ise içtimaiy ağnıñ mütehassısları saylav ketişatına tesir etken mehanizmlerni ögrene. We're going to be limited in what we can discuss publicly. Bizim aletlerimizni nasıl etip qullanğanlarını añlamaq içün çetel agentleriniñ, şu cümleden Rusiye ve sabıq sovet cumhuriyetleri memleketlerinden gruppalarnıñ, em de bu kampaniyalarnı teşkil etkenlerniñ iştirağını ögrenemiz. Bunıñ ile dünya boyunca saylav komissiyaları ile ortaq munasebetlerimizni kenişletemiz. Biz şimdi de bir çoq memleketniñ saylav komissiyaları ile çalışamız, insanlarğa rey bermek içün qayd olunmağa ve ketişat aqqında çoqça bilmege yardım etmek içün. Şimdi ise muayyen saylavlar vaqtında tapılğan onlayn telükeler aqqında saylav komissiyalarını haberdar etmek içün mahsus kanalnı teşkil etecek olamız. İşke ayaqmaşinada. Halqara avtosız kününde ayaqmaşina sevdaları Kiyev merkezinde toplandı. Andan şahsiy ekologik eki köpçekli naqliyatta işlerine yol aldılar. Böyleliknen bunıñ oñaytlı, tez ve ucuz olğanını köstermege isteyler. Em de ortalıq içün telükesiz, sağlıq içün ise faydalı olğanını. 500-den ziyade insan iştirak etti. Kiyevde Halqara avtosız künü endi yedinci kere qayd etile. Umumen dünyada şu kününi qararnen 2000 şeer qayd ete. Tahminiy malümatqa köre, er yıl tedbirde 100 milliondan ziyade insan iştirak ete. Велосипед – це найбільш комфортний, Ayaqmaşina şeer boyunca eñ oñaytlı, semereli ve havfsız areket etüv vastasıdır. Ekologiyağa iç bir zararı yoq, em de insanlarğa faal olmağa imkân bere. Yani insan er vaqıt areket ete, vaqıtnı sportzal ya da diger sport çeşitlerine sarf etmege de kerekmey. Velosiped, tse duje xoroşa riç. Ayaqmaşna güzel bir şey. Kiyevde onıñ yerine bir şey alamaz. Taqanıqlıq bir çoq ki, ve maşnada yolğa daa da çoq vaqıt sarf etile. Qırımda Rusiye FSB idaresine Pakize Paralamovanı çağırdılar. Hadimleri tarafından urulğan ve esir etilgeninden soñ sentâbrniñ on dörtünde Aqmescitte tapılğan qırımtatarı Rinat Paralamovnıñ anasıdır. Faqat sorğu keçirilmedi. Paralamovağa kelecek bazarertesi künü kelmek kerekligi aqqında bildirip yolladılar. Rusiye FSB hadimleri sentâbrniñ on üçünde Rinat Paralamovnıñ evinde tintüvni keçirdi, kitaplar ve noutbuknı çıqarıp aldılar. Qırımlınıñ özüni zorna maşinağa oturıp, belgisiz yönelişke alıp kettiler. Onı soy-sop ve köydeşleri qıdırğan edi. Paralamov sentâbrniñ on dörtünde avtovokzaldan telefon etti. Dostları onı urulğan, qıynav izleri ile tüşkün ruhiy alında taptı. Birazdan Rinatnıñ añlatqanı kibi, FSBde onı ekstremizmde tanuvını talap etip, bayağı urdılar. Belli olğanı kibi, Qırım işğalinden soñ Rusiye akimiyeti qırımtatarlarnıñ evlerinde daimiy sürette tintüvlerni keçire ve olarnı taqip ete. Maznunnıñ soñki sözü Kreml nezareti altında çalışqan mahkemede qırımtatar milliy areketiniñ yetekçilerinden biri İlmi Umerovnıñ işi boyunca nevbetteki toplaşuv bu afta keçti. Maznunnıñ özü emin, prokuror ve mahkemeci ükümniñ nasıl olacağını endi bile. Şu künleri mahkeme qırımtatar tili boyunca mütehassısnı soraştırdı. Onıñ çıqışını imaye tarafı talap etken edi, ekspert İlmi Umerov çıqışnıñ rus tiline resmiy tercimesinde bir sıra hatanıñ olğanını qayd etti. Degeni kibi, memleketniñ topraq bütünliginiñ bozuluvına iç bir çağıruv yoq edi. Faqat aynı şunda Qırımtatar Milliy Meclisi reisiniñ muavini Qırım işğalci akimiyeti qabaatlay. Oña qarşı İş bıltır mayıs ayında açıldı. Tercimeniñ keyfiyetsiz olğanı aqqında aytamız. Talil onıñ esasında etildi. Ekspertiza da sahtelecik ile oğraştı. Buña delillerimiz de bar. Buhrannı tafsilâtlı şekilde ögrenmek ve bütün delillerni diñlemek, Myanma devlet keñeşçisi de-fakto ükümet reberi Aun San Su Ci ilk sefer Rohinca qaçaq musulmanları ile bağlı vaziyetni bu afta izaatladı. Qayd etkeni kibi, halqara toplulıq memleketniñ akimiyeti tarafından vaziyetni al etmek içün yapılğan areketler aqqında haberdar olmalı. Hatırlatam, Myanmada yaşağan rohinca musulmanları aqlarınıñ bozuluvı aqqında bildire. Olarğa vatandaşlıq bile berilmey. Avgustnıñ soñunda nizam qoruyıcılarğa qarşı etilgen bir sıra ücüm neticesinde musulman ealisi yaşağan Rakhayn ştatına arbiyler yollanıldı. Bundan soñ rohinca musulmanları qavmiy temizlevler aqqında bildirmege başladı. Qararnen 410 biñ insan qomşu Bangladeşke qaçtı. Aun San Su Cini buhranğa cevabı olmağanı içün defalarca tenqit ettiler. We condemn all human rights violations and unlawful violence. Biz em insan aqlarınıñ bozuluvını, em yalan qanunsız ğaymetlerni takbih etemiz. Biz barışıqnıñ tiklenmesi, stabillik ve memleket boyunca aq üstünliginiñ tarafdarlarımız. Sentâbrniñ beşinden ne silâlı çatışma, ne temizlev ola, amma episi bir musulmanlarnıñ sıñırdan Bangladeşke qaçqanı sebebinden qasevet çekemiz. Bunıñ sebebini bilmege isteymiz. Şunıñ içün em qaçqanlarnı, em qalğanlarnı diñlemege ister edik. Cenübiy Koreyada 2018 Olimpik oyunlarınıñ teşkilâtçıları yarışnıñ ğaliplerine berilecek medallerni taqdim etti. Olarda Olimpiada tarihını ve iştirakçilerniñ ğalebe ıntıluvını temsil etken sızıqlar tasvir etilgen. Teşkilâtçılarnıñ aytqanı kibi, er bir medalniñ ayrı qapı bar. Dizaynde korey mimarcılığı aksini taptı. 2018 Olimpik oyunları fevral doquzı, 25-i arasında Pyeonçhande keçirilecek. Milletimizniñ ğururı, Pçonhande Olimpik oyunlarınıñ medallerinde tasvir olunğan Hangıl korey yazısıdır. Bu medallerni dünyanıñ oyunları vaqtında ve olardan soñ birleştirecegi ümüti ile yasadılar. Tutuq ve sızıqlar kibi, Hangıl yazıları aenk ve olğan seslerniñ qayd etilmesi içün birleşe. Seminar, lektsiya, master-klass, workshop, munaqaşa klubları. Böyle sürette Qırım Young qırımtatar yaşlar. Parlamentiniñ teşkil etilmesiniñ birinci basamağı keçecek. Maqsadı, işğal etilgen yarımadada ve Ukraina qıtasında yaşağan gençler arasında dialognı qurmaqtan ibarettir. Teşkilât erkânına qırımtatar faalleri kirecek, olar öz faaliyetiniñ esas yönelişlerini belgileycek. Birinci basamağı Lvivde Almaniya Tış işler nazirliginiñ destegi ile oktâbrniñ birinci, sekizinci künleri arasında keçecek. Spikerlerni celp etecekmiz, yaşlar ile çalışacaq soylarnı, gençlerge nasıldır bir meselelerniñ al etilmesine ve faal areketlerniñ yapılmasına siltem berecek şahıslarnı. Ekinciden, afta devamında yaşlar öz teşkilâtınıñ esas ümdelerini belgiler. Naşa meta sögodni. Maqsadımız, tek Qırım vaqiaları aqqında halqara toplulıqqa ve mında, Ukrainada tarif etmek degil de, aynı sırada birleştirici temelni qurmaqtan ibarettir. Yani, işğal etilgen Qırım ile bağnı coymamaq içün şaraitlerni yaratmaq. Ve, ilk nevbette, bu bağ anda yaşağan insanlar yardımı ile olmalı. Ürmetli seyirciler, bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!